Аша ма фи кхузахь ю. Осман, главную роль а ма ву кхузахь. Ма Омар он. О, Омар ваккхийти. Руслан, а? Компромат дӀаяккха. Вот воро. Да? А? Ма я, хьо е аьлла я шу. Хьо вац дац снимать, именно. ДӀалиънера бохуш.